Jihad keéngori goríba? Tuáñrar awaz fúniyóre kafer, beiman, modbagi un muti muti dana foribo na? Tiyar maze hozar gori dana foribo na? Musolman aiyóre bole, ar hozar fore fore beggún ze ziyót asé, ostro félai dana foribo na? Imani jozba diyóre hotá hoi faribo incállah. Imani jozba asé to? Hotá hotá imani jozba asé to? Allah añáre kobul goró, amin hoó. Takbir. Allahu Akbar hoiyóre, Allaye diyé de jan yián, Allar rastat zaiyóre, kafer ókkolor loi mukabela lorai goríyóre, cóhid ói zaibolla toiyar asó to incállah? Fariba to incállah? Allah beggúnore kobul goró, amin hoó. Cóhidor gusól nai. Há, há, há. Cóhidor gusól nai. Cóhidor gusól nai. Cóhidor gusól nai. Nafakor obostát moille yó Allah hoó de añí nafaki beggún dur goríyóre, jonnotor mesko ambor diyóre gusól goráiyóre, fak banaiyóre, jonnotor president banaiyóre. Cóhidor ki nai? Há, ki nai? Há, há, há. E, há, cóhidor ki nai? Gusól nai. Toiyar asó né cóhid óibolla? Toiyar asó né cóhid óibolla? Musolman zatte jan donoró dórai giyói. Há na, ki donoró dórai giyói? Kaferor loi mukabela gorí Allar rastat jan diyóre Allare kúci goitté zatte musolmanottú mone no hoó, sára duniyar beiman beggúnore Allah musolmanor fisóttu suwar gorí diyé. Beggúnore ki gorí diyé de? Há na, ki gorí diyé de? Suwar gorí diyé de. Ei Allah lagai diyé de. Tuáñr imanor imtihan goríbolla. Jamaat ibá hone diyé de? Allah. Ei jamaat ibá hone diyé de? Allah. Ek lombor mazé jamaat dibo. Zimmadari palon goille ek lombor mazé jamaat faiba, jamaat. Jamaat faiba, ar dolot aiyó na, ar gurufot aiyó na, omuk gurufot aiyó na, hoó no foribo. Allah hoó de tor zimmadari tui palon gor, tore bicál boro gori jamaat banai donor zimma añí Allah loi de. Jamaat hone dibo de? Allah. Jamaat hone banai dibo de? Allah. Allah. Dol tuwa no foribo, dol down gora no foribo. Dol down gori automatic hone banai, hone gori dibo? Allah. Allah, ek lombor furoskar. Nai de no na, gari maiyafua no na, ibá kaen gori gam maze sen makito. E musolman, duni zone zehete bouwottu fusar loiye, bouwe duni zonore dakiyóre hoó de, o añár ore ori. لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا شريك له، لا نظير له، ولا وزير له، ولا مثل له. لا مثل له ولا مثال له ولا مثيل له ولا شبه له. لا شبه له ولا شبيه له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومرادنا ومأوانا وملجأنا ومقصودنا ومحبوبنا ومحبوبنا ومعشوقنا وقدوتنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا قلوب الصالحين والصالحات. محمدا عبده ورسوله الذي علمه الله فأحسن تعليما، وأدبه الله فأحسن تأديبا. ثم بعثه الله إلى كافة الناس معلما. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وعلماء أمته. وعلماء أمته وفقهاء ملته ونجباء طريقته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال صاحب القرآن رسول الله صلى الله عليه وسلم: علمني ربي فأحسن تعليمي، وأدبني ربي فأحسن تأديبي. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الحبيب الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. فإنه تعالى جواد ملك بر رءوف رحيم. Allah pakor dorbarot onadi ononto ofuronto cukuriya adai gorí. Ziba boniyan, mohiyan, meherban, Rahman, doyaban, añára onora kissú gunahgar banda ókkolore Mohoti mahfil imani jalsa mubarak mojlisot 10 mar 10 fuare eksáte boiyóre ummotore ulamaye keramor zubanottún kissú hotá hoibolla, fúnibolla Allah taala toufik diye. Bulond awaz diyére Allah taala kúci ói zaibo de, ella gorí boro gorí hoó, Alhamdulillah. Arekkán zore sore hoó, Alhamdulillah. Añára beggúnor baf Hozrote Adom ala nabiyina alaihis salatu wassalam. Añárar babar nam ki nam de ze? Adom alaihis salatu wassalam. Añárar maar nam óilde Hozrote Hawwa alaihas salatu wassalam. Namman hon sai sóhi gorí? Hawa no, Hawwa. War uore tosdid di hoó foribo. Hawwa alaihas salatu wassalam. Añárar baf Adom alaihis salatu wassalamore Allah taala banaiyé de dhoóñr ekkán kúla mela moidanot. Allah pakor dhoóñr dhoóñr feresta asé de sairgúa. Allar boro feresta hoówa? Sairgúa. Sairgúa. Ek nombor ferestar nam óilde Hozrote Jibril alaihis salatu wassalam. Dui nombor ferestar nam óilde Hozrote Israfil alaihis salatu wassalam. Tin nombor ferestar nam óilde Hozrote Izrail alaihis salatu wassalam. Sair nombor ferestar nam óilde Hozrote Mikail alaihis salatu wassalam. Hozon óiye ze? Boro gorí mata foribo, hozon óiye? Sairjon. Allah taala Adom alaihis salatu wassalamore banaibálla zeéñtte erada goijjé, dhoóñr dhoóñr feresta sairó zonore dhakiyére Allah pake moóntu búa goráiye. Beggúnottú boro dhoóñr feresta zibá ki nam? Beggúne no hoó to. Boro gorí hoó, Jibril alaihis salatu wassalam. Jibril ferestare Allah taala hoódde, zobinor maze zaiyére ek mut meçi loi aiyó goi, ín diyére añí añár hólifa Adomore banaiyum. Subhanallah. Jibril alaihis salatu wassalam zobinor maze aiccé. Aiyére zobinor maze engori uggwá bóñra maze. Bóñra íba hotó óibo? No matibálla niyot gorí aiccó de, onora honna honna. Jibrilor bóñra íba hotó óibo? Akke dhoóñr gorí hoó. Aró dhoóñr gorí hoó. Jibrilor bóñra íba asé né nai? Asé. Jibril asé né nai? Asé. Amar torka asé né nai? Asé. Atiyan asé né nai? Asé. Bóñran asé né nai? Asé. Allah taala Jibrilor bóñra íba raikké de, hono somoi lagile estemal goríbolla. Subhanallah. Hono somoi lagile estemal goríbolla. Allattú laiggé, Allah estemal goijjé. Allah hoódde, tuñí taratari zobinor maze zo, zaiyére ek bóñran meçi loi aiyó goi. Engori bóñran maijjé de, bóñran íbar maze bóle zobinottún hañdani cúru ói giyé. Subhanallah. Ki cúru ói giyé de? Hañdani cúru ói giyé. Jibril íba hotór hoi fare na, bóñran hotór hoi fariba de, yar fore na. Allar Rosule hoódde, رأسه على فوق سبع سماوات. Jibrilor matá bóle sát tobka asmanor uore. Subhanallah no hoiba? Jibrilor matá hoçé? Sát tobka asmanor uore. ورجله تحت الثرى. Jibrilor duiyán théng bóle sát tobka zominor nise. له 600 جناح. Jibrilottú fak asé de bóle 600 tán. Fak asé de hocót? 600. 600 fakin ekkánottú bare ekkán dhoóñr. Ekkánottú bare ekkán dhoóñr. Rosule pake formadde, ebbere sóro duiyán fak zodi Jibrile engori lamba gori de, لو كشف جناحين, Jibrile duiyán fak zodi engori lamba gori de, لغطى المشرق والمغرب. Subhanallah. Fosím asmanor gura óite fugor asmanor gura, doin asmanor gura óite uttoror asmanor gurainna foijjonto gura fitibi Jibrilor duiyán fakor tole aái zaibo bóle. Subhanallah. Jibril dhoóñr né sóro? Dhoóñr né sóro? Beci dhoóñr né? Bouran hoto óibo? Há? Bouran maijjé. Maribar fore fore zobine bóle citkar mariyére, hañdiyére Jibrilore hoódde, Jibril, hóbordar, añár gar maze tui át no dibi, át no bazabi. Añí beci duk fair, tui añár gar maze át no lagabi. Tui zodi añár gat abar át lagaiyós de óile añí tor name Allar hañsé bisar diyum. Subhanallah. Jibrile bóle dhorai át tuli félaiye. Át tuliyére Allar háñçe giyói. Zaiyóre hoódde, Húda, zominor maze meçi aníbolla di feçáli, bouran maijjílam, hañdi diyé. Hañdiyére abar maille toré bisar dibo hoór, añáre ulta bokaboki goré. Añí aigiyói goi. Allah hoór, indi boi tak. Dui lombor feresta ki nam? Israfil aláihis salatu wassalam. Ibáre hoódde, Israfil, tuñí zo. Tuñí zaiyóre bouran meçi loi aiyó goi zominottún. Israfil feresta aiyóre bóle, engori bouran zette maijjé, zobine hañdi félaiye. Zobine ulda falda bokaboki cúru gorí diye Israfilore. Hóbordar, añár gar maze át lagai no faribi. Zodi át lagaiyós de óile añí tor name Allaré bisar diyum. Subhanallah. Israfil giyói Allar hañsé. Húda, meçi loi no farir. Hañder, toré bisar dibo bóli hoór, añáttu dhor lage, añí aigiyói goi. Subhanallah, hoó na. Allah hoór, indi boi tak. Mikailore dhaikké, ki ai? Tui zaiyóre ek mut meçi loi a goi. Mikail feresta zominor maze aiyóre bouran maijjé. Óde óde agor dike hañda hañdi cúru gorí diye. Abar zodi gat át diyós de óile tor name Allaré bisar diyum, añár gat át no dis, añí duk fair. Mikail Allar hañsé giyói. Allaré hoódde, Húda, aní no fari, beci hañda hañder. Allah hoór, indi boi tak. Tái giyé de honnúa? Beggúne hoó, tái giyé de honnúa? Sino né ibáre? Ibá sino né? Sino né? Nam fúinno né? Aibó né? Gura guri mator dum dora hotte falla. Aibó né? Aibó né? Toiyar asó né? Toiyar asó bolo. Boro guri hon, asó né? Así. Toiyar asó né? Así. Allah kobul goruk, amin hoó. Azrailore hoó za, ek mut meçi loi a goi. Azrail aiyóre engori gole diye ata, meçir bútore. Zobine hoódde, Azrail, hóbordar, tor lidarore ferot di, Jibrilore, Mikailore ferot di, Israfilore ferot di. Beggúne át tuli félaiye, añár gat ar honikka át no de, tui zodi át diyós de óile tor name Allaré bisar diyum. Azraile hoóde, tui añálla ze Allaré bisar dibi, íbaye di félaiye de toré loi zaibólla. Are hoó na. Zibáre añálla bisar dibi, íbaye di félaiye de toré loi zaibólla. Ar hono hotá no hois. Zominor háñdani, cikkarani no fúni, Azraile mut añgori mariyére, meçiye mut loiyére Allaré hoóde, Hóda, dór, loi aibí. Subhanallah. Azrailor e mut meçir bútore, mutor bútore, sára duniyar maze zeto dhoilla meçi asé, Allah taala beggín dóra di félaiye. Duniyar maze meçi ho dhoilla asé? Manúic ho dhoilla asé? Aijjó no buzó? Manúic ho dhoilla asé? Zeto dhoilla meçi, eto dhoilla manúic. Subhanallah. Hala meçi asé né nai? Asé. Hala manúic asé né nai? Asé. Sada meçi asé né nai? Asé. Sada manúic asé né nai? Asé. Lal meçi asé né nai? Asé. Lal manúic asé né nai? Asé. Allah hoóde sára fitibir meçi, in beggúnore añí Azrailor mutor bútore dórai di félaiyi. Azraile meçi loi zai Allaré hoóde, dór Hóda, meçi loi aigiyói goi. Subhanallah. Allah feresta ókkolore hoóde, ó feresta, Israfil, Mikail, Jibril, tuáñra no faros, Azraile faijje. Añí meçi zin anni, in diyére añí zominor maze añár hólifa banaiyum de manúic. Subhanallah. Ki banaiyum de? Manúic. Ki banaiyum de? Manúic. Allah hoóde, Azrail, manúic banaiyum de tui ainno de meçi in diyére. Manúic unore añí ekká ruh diyum, zan diyum. Kiyamot foijjonto zan yián manúicor córilor bútottún, jisimor bútottún, zeéngorí nela foré, éngorí nelaibar daitto dilam de torá hátot. Are boro boro hoó, subhanallah. Azraile hoóde, Allah, tor daitto iín tui añáre no diyós. Eto zimmadari iín añí boi no faijjum. Kiyamot foijjonto manúic un beggúne añáre gail dibo, añár nam dóri dóri gail dibo, añár soiddó gucthíre hoborottu tulibo ar hoboror maze loraibo. Añáre kiyamot foijjonto gail diyé táibo. Tui añáre zimmadari iín no dis. Allah hoóde kiyá? Hoóde manúic beggúne añáre gail dibo. Keén hoibo? Baf mori giyé de, íbar fuain beggúne boiyóre hoibo de, Azraile ar manúic no deké de na. Añár baffáre faiyé de na, loi zaibo óiya. Azrailore ar ekbar aile thaim bagi diyum. Gail dibo né no dibo? Hotá hoó, gail dibo né no dibo? Gail dibo. Azraile hoóde, Hóda, añí selendar gorí tor hañsé. Tui añáre daitto iín no dis, iín añí no faijjum. Allah hoóde, tui ílla sinta no goris. Iánor sinta tui no goris. Añí añár bonda unore eén bábe loi aiyum de duniyattún. Eén eén sobob banaiyum de, eén eén wajá banaiyum de, eén eén illot banaiyum de. Honikka búl goríyore sópnor maze tor nam no dóribo. Subhanallah. E foijjonto honodin honikka hoiyé de fúinno na onora? Azraile añár fua mari félaiye hoiyé na? Azraile añár ma mari félaiye hoiyé na? Azraile añár bái mari félaiye hoiyé na? Keén hoiyé? Ki óiye de mori giyé de? Miçá biyaram bari giyé de. Fesar bari giyé de, mori giyé de. Keén óiye de mori giyé de? Amar kakka mata. Ki bari giyé de, mori giyé de? Azraile maijjé hono ki hoiyé na? Óibo na? Allah hoóde añí moutolla sobob banaiyum, وجعلنا للموت سببا. Subhanallah. Añí moutolla sobob banai di félaiyum. Honikka tor nam ottu no loibo. Ar Azraile hoóde, Hóda, zodi añár nam honikka no loibo óile, thík asé, añí zimmadari ián añár háñtor uore loilam. Kiyamot foijjonto bafottún fua juda goijjum de añí, zamaittún bou juda goijjum de añí, mar kul háli goijjum de añí, adoijja adoijja muhabbotor muhabbotor ezzonor ezzonore forók gorí diyum de. Añí Azraile kiyamot foijjonto. Subhanallah. Azrail ibá asé né nai? Aibó né no aibó? Zaibo óile toiyar asó to, incállah? Hone hone toiyar asó, Allah dahó. Allah re beggúnore kobul gorouk, amin. Há. Moutor bisana beggúne añci añci kolima loi duniyattú zaibolla toufik douk, amin. Há. Adom aláihis salatu wassalamore Allah pake banai félaiye. Lamba 120 hát. Hó lamba? 120 hát. E hó lamba? 120 hát. Fataijja 60 hát. Házira do lamba? Fataijja? Lamba? Fataijja? Ibar nam ki nam? Ibar nam ki nam? Lamba? 120. Fataijja? Ibar nam ki nam? Banai félaiye. Banaiyére cúndor gorí Allaye naraijje. Naki berai engeri gorí Allaye malic goijje, át diyére. ولقد كرمنا بني آدم. Subhanallah. خلق الله آدم بيدي. Adom aláihis salamore Allah pake banaibar cómot átiyan bebohár goijje. Átiyan mukór maze dhoille, nasibor maze átiyan dhoille, nakor fóñr bútore átor ólibe Allar kudroti bábe dhúkai diye. Sógunor maze Allar kudroti átiyan malic goijje. Cúndor gorí Allattú ador lage fán goríyere. Cúndor gorí banaiyére engori lamba gorí nerai aijje. Lamba hoddúr? Fataijja hoddúr? Banaiyére zette félai aijje. Hotokkón baade, ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. Subhanallah. Allah hoó de añí Adom aláihis salamor nakor fóñr dún uabaiyére uggwá fú di. Nakor fóñr dún uggwá ki diye de bóle? Fú diye. Hone diye de? Allah. Kudroti fú. Kudroti bábe engori nakor fóñr dún uggwá fú diye. Fú dibar fore fore Allar hukum yián Adom aláihis salamor córilor maze goille. Fore fore uçí boi giyé, subhanallah. Etokkón asíl de murti. Etokkón asíl de ki? Murti. Meçi diyére banaiyé de uggwá murti. Ibar bútore ze ekta ruh bórai diye. Ebar cúndor gorí uçíyére boi giyé. Oi, engori nak uta. Ei ki uta? E hana ki uta? Nakor bútore fana bóri uggwá gola dile uta né no uta? Fisóttu boicce dile no uta? Nakor bútore bariya, bariya uggwá gola dile nak uta né no uta? Nak utaile ki aiyé? Accá, aiyé hona? Nak utaile ki aiyé? Bangladecor accá ni ne? Bangladecor accá ni aiyé de na? Naki accá ni aiyé de? Adom aláihis salatu wassalam boiyére nak utai utaiyére atikka atikka accá ni uggwá mari diye, subhanallah. Accá felaile gom lage né naki hóraf lage? Gom lage. Aram lage de na? Nak utar, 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 atikka accá felaiye, gom lage né no lage? Adom aláihis salam to gom lage. Gom lagiyére boro gorí hoó de, alhamdulillah. Aró boro gorí hoó, alhamdulillah. Alhamdulillah hoór fore fore feresta zun accíl muúntu, un beggúne Adom aláihis salamore hoó de, "Yarhamukallah." Kiyá hoiyé? Kiyá hoiyé? Sai dekké de hone? Sai dekké de hone? Allah. Allah hoó de, "Ó Adom, kiyamot foijjonto zedukkún tottú fuain sain óibo, nati futi óibo, luti suti óibo, un beggúnottún accá ni híba táibo, beggúne accá baade añí Allah beggúnor uore wajib gorí dilam. Accá iyóre aram faile beggúnottú alhamdulillah." Ó fore né no fore? Hoó né no hoó? Hoó né no hoó? Zará fúnibo, ítarattú ki hoó fore? Hoó né wajib. Hoó né ki? Wajib. Hoó né ki? Wajib. Bitiror namaz wajib. Bitiror namaz? Wajib. Iyan zenne wajib, Honikka aiccá iyóre alhamdu hoiyé tuñí fúinno, fore fore yarhamukallah hon tuáñr uore wajib. Feresta beggúne hoódde yarhamukallah. Allah hoódde añáttu eén gom laiggé de, eén cúndor laiggé de. Añí Allah kiyamot foijjonto manúic beggúnolla añí Adom aláihis salamor sunnot iyánore jari gorí dilam. Subhanallah. Ek din gorí tori baade feresta ókkolore Allah taala hoódde, Adom, añár banda Adomore toratori tuáñra beggúne dóro, dóriyore jonnotor bútore gólai di félo. Subhanallah. Añára beggúnor gór honé? Ó bái, boro gorí hoó, añára beggúnor gór honé? Añára beggúnor asóli gór honé? Asóli gór honé? Asóli gór honé? Zaiba foribo to incállah. Toiyar asó to zaiba incállah. Hone hone jonnotot zaibolla toiyar? Allah añára beggúnore kobul goró, amin. Feresta beggúnore hoódde toratori loi za. Jonnotor bútore gólai di féla. Adom aláihis salamore feresta ókkole dóri tori cúndor goríyore, estekbal goríyore, jonnotor geitor maze loi giyé, jonnotor bútore gólai di féla. Adom aláihis salatu wassalam jonnotor geitot zaiyóre tíyai giyé. Muúmikká ar no za. Subhanallah, hoó na. Muúmikká ar no za, no gole. Feresta ókkole hoódde, tíyai giyé kiyó? Allar order óiye, tuáñre jonnotor bútore gólaibolla, tui geitot kiyá tíyai táikko, toratori aiyó. Adom aláihis salam hoódde, "Uhu." Subhanallah. Adom aláihis salam ki hoó? Uhu. Uhu hoó na? Uhu. Eggúa hoó na? Uhu. Adom aláihis salam hoódde, "Uhu." Uhu mane hoódde no zaiyó. No zaiyó. Kiyá no golo? Jonnotor geit ziyán asé, cáhi geit, cáhi geit, bicál boro geit. Geit yíanor uottún ekkán leká asé. Leká yían óilde ki, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Subhanallah. Jonnotor geitor maze ki leká asé? Boro gorí hoó, geitot ki leká asé? La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Adom aláihis salatu wassalame feresta ókkolore hoódde, añí no goillum, hoódde kiyá? Hoódde zetókkon foijjonto ei leká yíanor maze leká ziyán dahá zar, yíanor mani zetókkon añí no buzíyum, etókkon añí jonnotor bútore no goliyum. Subhanallah. Hoódde kiyá mani no buzíba? Hoódde ere to dui zonor nam dahá zar. Ekkán óilde ki la ilaha illallah, ar ekzon óilde ki Muhammadur Rasulullah. Adom aláihis salame Allattú fusár lodde, "Allah, man katabta ismaka ma'aka." Subhanallah. "Man katabta isma ma'aka." Ay Allah, toré to añí siní, tui to añáre sinós. Tui añáre banaiyós, tui añár malik, tor loi añár loi ekkán taalluk asé, tui añáre sinós, añí toré siní. Kintu tor namor loi bazaiyá ar uggwá manúicor nam dahá zar, íbare to añí no siní, íba to añáre no siné. Tor namor loi bazaiyá manúic íba hon, zetókkon tui añáre forisoi no dibi, etókkon añí jonnotor bútore no goliyum. Are boro gorí hoó. Allah bole, Adom aláihis salamore hoódde, "Adom, añár fuare zar nam añí lekí aiccí, íbare tui no sinós de, ikká no golós de, sinile golibi né?" Hoódde goliyum. Subhanallah. Hoódde sinile goliyum. Accá, toré añí sinno diyum, forisoi gorai diyum. Age di jonnotor geit bútore golibi. Goliyóre leká yían ar hoçé hoçé asé sa. Leká tui ziyán geitor uore deikkós, leká yían ar hoçé hoçé dekós, yían ekkán gorí sailó. Beggún zeéñtte tui saiyó óibo, hoçé hoçé deikkós, yían zeéñtte añí Allaré hoóbi, yíar baade íbar loi toré añí forisoi gorai diyum. Are boro gorí hoó, subhanallah. Adom aláihis salam jonnotor geit bái goilló. Goliyóre dekédde, ene aró bout geit asé. somosto geitor uottú leká asé, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Jonnotor bútore gas asé, gasor fatar maze leká asé, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Jonnotor bútore gasor théli asé, thélir maze leká asé, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Gasor cíor asé, cíoror maze leká asé, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Debal asé, debalor maze leká asé, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Zikká sai ikká kolma ibá bad ar kissú nai. Subhanallah, subhanallah. Allah fusár lodde Adom ottu, Adom, hoó Khuda, hoçé hoçé deikkós? Hoçé hoçé deikkós? Adom aláihis salam Allaré hoó de, hoçé hoçé no lekós? Are, hoçé hoçé lekí no dos, zaga yián ar ki baki asé? Zikká sai ikká. La ilaha illallah. Ella hoó de kiyólla? La ilaha illallah Muhammadur. Hono kiyé zodi ekbar kolma ibá foijjé de óile, fuare fuare zindigi zedin guna goijjé, ere bútottun ekbar foille 4000 gán guna maf gorí dibo. Hó házar, hó házar, hó házar? Ekbar foille hó házar maf? 4000 gán guna Allah maf gorí dibo. Cúdu 4000 guna maf goríbo de no. Ziyóttu ziyóttu guna Allah pake hári di félaiye, maf gorí di félaiye. Iyót iyót 4000 gán suwab leki di félaibo. Cúdu suwab leki dibo de no. Ze ze foijjé íbar name 4000 gán mortoba Allah bulond gorí dibo. Hó házar óiye? Tin saire hó házar? Ekbar foille hó házar gán faida? Hoó na, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fori fariba to inshallah? Aijja to sai, ekbar foille hó házar faida? Ekbar foille 12,000, hó, ekbar hó házar? Ekbar hó házar? Fitibit en hono tiya bari ki na, ek tiya 12,000 óibo? Asé na? Nai. Ek tiya Bangladecor 12,000 tiya, en hono dolar asé na? Nai. Há? Nai. Loi fariba to inshallah? Inshallah. Ekbare hó házar? Ekbare hó házar? 4000 gán guna maf, 4000 gán suwab, 4000 gán mortoba bulond. Subhanallah. Adom aláihis salatu wassalam Allar hotá hotá zikká sai, ke cúdu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gasot saile gasot, fatat saile fatat, cíyorot saile cíyorot, meçit saile meçit, debalot saile debalot. Ibá hon arekkán gorí ebar forisoy do. Allah hoó de, Adom, ebar forisoy lo. Subhanallah. Subhanallah. Forisoy lo, forisoy lo, ibá hon ebar forisoy lo. Allah hoó de, "Laulahu lama khalaqtuka ya Adam." Subhanallah. Laulahu lama khalaqtul aflak. Laulahu lama khalaqtul jibal. Laulahu lama khalaqtul bihar. Laulahu lama khalaqtuka ya Adam. Subhanallah. Allah hoó de, he Adam, ibá hon ebar bála gorí tui ekkána gorí forisoy lo. Ibá zodi no óito, añí Allah, tui Adomore foijjonto no banaitam. Ibá zodi no óito, añí Allah asmanore no banaitam. Ibá zodi no óito, añí Allah zominore no banaitam. Ibá zodi no óito, añí Allah sagorore no banaitam. Ibá zodi no óito, añí Allah san surjo no banaitam. Sara fitibir kainator zarra zarra, kotara kotara, Ziínoré ziínoré añí Allah banaiyí, beggín añár bondú Muhammadur Rosulullar usila banaiyí de. Boro boro hoó na, subhanallah. Beggín har usila banaiyé de? Ó, beggín har usila banaiyé de? Beggín har usila? Har usila? One baf, baf óiye de Muhammadur Rosulullar usila. Fua, fua boinné de Muhammadur Rosulullar usila. Zamai, zamai boni faijjé de Muhammadur Rosulullar usila. Bou, bou boni faijjé de Muhammadur Rosulullar usila. Gusto háiye, gusto hái faredde Muhammadur Rosulullar usila. Mas háiye, mas hái fare Muhammadur Rosulullar usila. Siyarot boiye, siyarot boi fare Muhammadur Rosulullar usila. Jihad goróiye, jihad gorí fare Muhammadur Rosulullar usila. Cóhid óiye, cóhid ói fare Muhammadur Rosulullar usila. Jonnot foóiye, jonnot faibo de Muhammadur Rosulullar usila. Subhanallah. Beggín har usila, har usila? E, hoó, beggín har usila? Muhammadur Rosulullah usila. Sallallahu alaihi wasallamor usila. Allah hoó de, ó Adam, tuáñre aijjó no banai, tuáñre banaibar 1000 bosór age, asman banaibar 1000 bosór age, zobin banaibar 1000 bosór age, san surjo banaibar 1000 bosór age, sára fithibi banaibar 1000 bosór age, añí Allah añár bondú Muhammadur Rosulullah banai félaiyi. Ín beggín banaibar hó házar bosór age banaiyé? Beggín banaibar hó házar bosór age banaiyé? 1000 bosór age banaiyé. Bananor baade Allah taala ruh zedikkín banaiyé, añár, onor, onor báiyor, onor bafor, onor mar, 14 gucthír kiyamot foijjonto zara aibó, un beggúnor ruh, somosto nobi ólor ruh, somosto sahabi ólor ruh, somosto oli ólor ruh, zedikkín ruh Allah taala banaiyé, ín beggúnore engorí dola musa gorí loiyére bóle, Allah taala Adam aláihis salamor fiçor maze uggwá mohór mari diyé. Subhanallah. Har fiçot? Adam aláihis salam. Har fiçor maze mohór mari diyé na? Adam aláihis salamor fiçot Allah taala somosto ruh, kiyamot foijjonto zedikkín ruh duniyait aibó, ín beggún uggwá mohór mariyére félai di félaiye. Subhanallah. Hon mojlisot golaiyé? Ekkán ruh ókkol beggúnore loiyére Allaye uggwá mojlis kayem goijjé bóle. Subhanallah. Ruh beggún loiyére Allah bóle uggwá ki kayem goijjé? Mojlis kayem goijjé. Ruh ín beggúnor mojlisot Allah pake beggúnore muúntu loiyére Allah bóle beggúnottú sual gorédde, "Alastu birabbikum?" Subhanallah. "Alastu birabbikum?" Ó ruh ókkol, añí Allah tuáñrar malik noó niki? Kiyá hoiyé de? Tuáñrar malik. Tuñí no mato de kiyólla guccá óiye de? Há? Kiyá hoiyé de? Añí Allah tuáñrar Allah noó niki? Há, sual goró na. Añí Allah tuáñrar Allah noó niki? Noó niki? En hoiyé de bóle Allah ne no hoiyé de kiyá? Engori, engori buzí kiyá? Muúmikká sa, honikká zuab no de. Ikká sa, honikká zuab no de. Ikká sa, hono zuab nai. Uor mikká sa, hono zuab nai. Ficcá, hono zuab nai. Subhanallah, hoó na? Hoite, boi táite táite, atikká mikká bóle. Ene, indi muúntu gorí boiyére, ezot diya giyé. Tiyóre hoó de, "Bala." Bala, hoó na, bala, hoó, bala. Bala. Ibá zeéñtte bala hoói dhak maijjé, beggúne hoó de, "Bala, bala." Doin dhakottu hoó de, "Bala." Uttor dhakottu hoó de, "Bala." Muúntu hoó de bala, fisóttu hoó de bala. Zedikkín ruh accíl, beggúne hoó de bala, bala, bala. Subhanallah. Bala. Beggúnor age ekzon ekzone hoódde bala. Ibá hon? Allah hoódde ibá añí Allah somosto ruh beggín banaibar 1000 bosór age zar ruh banai félaiyi, Muhammadur Rosulullah ruh iyane tíaiyóre hoódde bala, bala. Ibar mukottún bala iban funiyóre beggúne hoódde bala, bala, bala. Tui sára añárar Allah ar honókiya nái. Tui añárar Allah. Ekzone zeéñtte hoiyó, beggúne ibar mukottún funiyóre hoódde bala. الست اگر نہ کہتا تو نعم قالوا بلیٰ کہتا۔ الست اگر نہ کہتا تو نعم قالوا بلیٰ کہتا۔ نہ پیدا تو ہمیں کرتا، نہ ہم تجھ کو خدا کہتا۔ Rosule pake zodi no hoito bala, óna, Rosule zodi no hoito ki? Bala táikle mone ói zaibo ebar. Óna, Rosule zodi no hoito bala, Rosule zodi no hoito bala, honókiya bala no hoito. Honókiya ki no hoito? Lagat de hoibo. Há? Allar Rosule zodi ki no hoito? Bala no hoito. Honókiya ki no hoito? Bala no hoito. Beggúnor age hone hoiye? Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e zeéñtte bala hoiye, beggúne hoódde Allah, tui añárar Rob, tui añárar Allah, tui sára añárar Allah honókiya no. Tui añáre foida goijjó, añára beggúne tuáñre Allah buli ekrar goijjí. Ebar ekrar gorónor baade Allah pake ruh ín beggúnore engori buska bañdí, Adom aláihis salamore dhakiyóre fithi en dóri, en bábe uggwá mohór mari diyé de, ar onor, onor fuaindor kiyamot foijjonto zetukkún aibó, on beggúnor ruh Adom aláihis salamor fiçor maze Allah taala bóra diye. Golai baade ekzon, ekzon, ekzon duniyar maze aá cúru óiye, há, ekzon, ekzon. Ita no, aró bout fore, aró bout fore, aró bout hotá asé. Iyar fore soya, Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah taala hoódde, ó nobi Muhammadur Rosul, onore añí Allah hoçé están diyí one hoi faro na? Ibá mas hon, ibá hon mas? Arbi mas hon? Hon mas? Januari cíkka, Arbi cíkka no faro? Arbi hoi fariba to incállah? Arbi cíkka goi. Arbi, أحبوا العرب لثلاث. Rosule hoódde Arobi bácare muhábbot goró, Arobire muhábbot goró. Tin harone. Hó harone? Tin harone. لأني عربي. Añí nobi, ek lombor maze Arobi. Dui lombor, Allah pakor Kuran Arobi. Hó, Allar Kuran ki? Arobi. Arobi. Tin lomborot, ولسان أهل الجنة عربي. Subhanallah. Allah, Rosul Arobi, Allar Kuran Arobi, jonnotor bútore jonnoti ókkol zaigói baade, ere bútore za hotábattá hoó foribo, ein beggín Arobir maze hoó foribo. Hoó na, ein beggín? Ingrezi solibo na? Bormis? No solibo. Bormis solibo na? No solibo. Bangla solibo na? No solibo. Kissú no solibo, ki solibo de, há? Arobi. Há, ki solibo de? Arobi. Ki solibo de? Arobi. Arobi báca cíkaite hoçé? Madrasat. Arobi báca cíkaite hoçé? Madrasat. Há, Arobi báca cíkaite hoçé? Arabik iskul asé na, ere kempor bútore? Asé. Asé? Arabik iskul. Nai, nai. Cúdu Arobi báca cíkaite, en hono iskul asé na? Nai, nai. Há? Nai. Gorib mane hono kiya? Arabik madrasa, Arabik iskul, Arobi cíkaite. Ein beggín hoçé cíkaite, há? Madrasa. Madrasar nam hoile bena hoiyo, sóre gori hoiyo. Ar aró sóre gori hoiyo. Arobi cíka de honá? Arobi cíka de honá? Arobi cíka de honá? Madrasa, madrasare muhabbot goró goi. Rosulor Arobi bacare muhabbot ói zaibo goi. Kobor zonor baade Arobi bacat hotá hoó foribo. Allar jonnote zonor baade Arobi bacat hotá hoó foribo. Duniyattú lóti cíki fariyum to incállah. Incállah. Ibá hon mac? Ibá hon mac? Rojob mac. Rojob macor 27 tarík. Rojob macor ho tarík? 27 tarík. Allah taala añárar nobire Merajot loi giyé. Merajot loi zaiyére Allaye nobire dekér, nobiye Allare dekér. Ammazan Aishaye hoódde, ítara duní zone ekzonor muúntu ekzon engori boiccé, añçu loi añçu lagaiyére, subhanallah hoó na. Ekzonor muúntu ekzon engori Allare dekér engori boiccé. Boi baade añárar poigambor sábe bóle Allare hoódde, Allah, onottún dhoóñr dhoóñr zedikkín zinis accíl, iín one ek ek poigamborore ek ekkán ek ekkán beggín bák gorí di félaiyó. Añí Muhammadur Rosulullah beggúnor cécottún duniyat giyí, onor eçé aitó añí beggúnor céce aiccí, one to añálla kissú no rakó, beggín to onor poigambor ókkolore toksim gorí bák gorí di félaiyó. Añálla ki raikkó, yían ekkána gorí añáre hoó na. Subhanallah. Allah bóle, huzur, to tar hotá hare ki diyé? Hoó na, añí? Hare ki diyé? Añárar poigambor hoódde, Allah, one Adom aláihis salatu wassalamore Sofiyullah banai diyó. Nuh aláihis salatu wassalamore Nojiyullah banai diyó. Ibrahim aláihis salamore Kholilullah banai diyó. Ismail aláihis salamore Zobihullah banai diyó. Dawud aláihis salamore Lahanullah banai diyó. Sulaiman poigamborore Haibatullah banai diyó. Yusuf poigamborore Jamalullah banai diyó. Ek ek poigamborore ek ekkán one bák gorí di félaiyó. فما جعلت لي يا ربي. Subhanallah. Añálla ki raikkó, one to añálla kissú no rakó, beggín di félaiyó. Allah bóle hoódde, ó bondú, Muhammadur Rosul sallallahu, iín ki hoilé hodai asá. Añáre bák gorí beggín di félaiyó, añálla ki raikkó, añáre kena gorí hoó. Allah hoódde bóle, ó bondú, beggúnore toksim gorí zare ziyán diyí, iín beggín bosta bañdí zodi ekkán fallat rakó, añí Allah tuáñlla ze zinis rakí diyí, iín zodi arek fallat rakó, beggúnor mukabala tuáñr iánor falla bari ói zaibo. Poigambor hoór, Allah ki zinis taratari hoó na. Ki zinis raikkó de yián ki ekkena taratari hoó na. Allah hoó de, hé nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, onolla ki raikkí hoi faron na, onolla ki raikkí hoi faron na. Añí Allah onolla raikkí de. وما ذكرت ذكرت معي. ذكرت ذكرت معي. Allah hoó de, hé nobi Muhammadur Rosulullah, onolla ki raikkí hoi faron na. Añí Allar nam zere zere lekí diyí, one nobir nam añí Allar fuare fuare lekí diyí. Añí Allah zere, one poigambor ere, añí Allar ehata zeddúr, one poigamboror ehata eddúr, añí Allar eriya zeddúr, one nobi Muhammadur Rosulullar eriya eddúr banai dilam. Subhanallah. Allah hoó de, ذكرت, añár nam zara zara dóribo, ذكرت معي, tuáñr nam ó añár fuare dóra foribo. Añár nam ze dóribo, íbattún tuáñr nam ó dóra foribo. Añár nam zere zere zikir óibo, ere ere onor nam ó zikir ówa foribo. Azanor maze Allar nam asé né nai? Asé. E bái, ó boro gorí hoó, azanor maze Allar nam asé né nai? Asé. Añárar nobir nam asé né nai? Asé. Ekamotor bútore añárar Allar nam asé né nai? Asé. Poigamboror nam asé né nai? Asé. Nomazor bútore Allar nam asé né nai? Asé. Poigamboror nam asé né nai? Asé. Allah hoó de añár nam zeçé, onor nam ó eçé, azanor maze añí Allar nam, fúañre onor nam, ekamotor maze añí Allar nam, fúañre onor nam, nomazor bútore añí Allar nam, fúañre onor nam. Kalma mein, namaz mein, ekamat mein, azan mein. Kalma mein, namaz mein, ekamat mein, azan mein hai naam Ilahi se mila naam Muhammad. Hai naam Ilahi se mila naam Muhammad. Zeçé zeçé Allar nam, eçé eçé poigamboror nam. Allah hoó de nobi, añí Allah, zeçé zeçé añí Allar nam lekí, eçé eçé onor nam lekí diyí. Añár namor fúañre Adomor nam ai no faribó, añár namor fúañre Nuh poigamboror nam beci din ai no faribó, añár namor fúañre Musa poigamboror nam beci din ai no faribó, añár namor fúañre Isa poigamboror nam beci din ai no faribó. Kiyamot foijjonto ai faribó de añár namor fúañre ekkán nam, yián óilde one Muhammadur Rosulullah nam. Rabbuna fana subhanallah. Añárar poigambor hoó de Huda, one, onor nam zeçé lekí, añár nam lekí diyó de hoó de, ó. Allah hoó de añár eriya zeddúr, onor nobir eriya ó zeddúr. Beggúne hoó na? Zeddúr. Eriya ó zeddúr. Accá, hoó sai. Allah hoddúrulla Allah? Hoddúr zagallá Allah, Allah óiye de? Añára buddí ere banaiyó de. Hono? Zor goi abar. Zor goi kiya? Zor goi. Hó, hó, zor goi, hó. Allar eriya hoddúr? Allar eriya hoddúr? Allar eriya hoddúr? Sára? Beggúne hoó na sára? Har eriya? Allar eriya. Añára banaiyí de na Allare Allah? No. Kaka moto? Añára Allare Allah banaiyí de na? Allare Allah banai fare na? No fare. Bút di fare na? No fare. Allah hone giyar bút sa na? No sa. Elekcon gora fore na? No fore. Nirbacon gora fore na? No fore. Bút gora fore na? No fore. In bút sára, hona in? Bút sára. In ki sára? Bút sára. خدائی ہے نہ جمہوری، نہ جمہوری نبوت ہے۔ خدائی ہے نہ جمہوری، نہ جمہوری نبوت ہے، نہ جمہوری خلافت ہے، نہ جمہوری ولایت ہے، نہ جمہوری خلافت ہے، نہ جمہوری ولایت ہے۔ یہ جمہوری خلافت دور حاضر کا فسانہ ہے۔ یہی تخریب عالم کا دلاویز ایک بہانہ ہے۔ یہی تخریب عالم کا دلاویز ایک بہانہ ہے۔ Allah hoó de, añí Allah óiyi de hono kiyar bút no loi. Añí Allah 224,000 nobi rosul banaiyí de hono kiyar bút no loi. Añí Allah woli banaiyí de hono kiyar bút loiyére no. Añí Allah sahabi banaiyí de hono kiyar bút loiyére no. Allah bút sára, hoó Allah. Nobi. Nobi. Oli. Oli. Sahabi. Sahabi. Ki sára, ki sára, hoó? Bút sára. Allah hoó de in bút sára. Añí Allah, Allah. Añár poigambor, poigambor. Añár sahabi, sahabi. Añár oli, oli. Añár gous kutub abdal. Ón beggún bút sára. Hafeze Kuran zeddún fase beggún buk sára, ulamaye keram zedún asé beggún buk sára. Allah hoó de, añí Allah zediggín elóm asé, ín zará zará dóijje, ítararé dami banai, duniyat dami banai, koborot dami banai, hácoror maçot dami banai, fulseratot dami banai, jonnotor bútore president banai. Honókiyattú bút lowa foribó na? Honókiyattú bút diya foribó na? One moloi sábore manilé moloi sáb, no manilé moloi sáb. One hafez sábore manilé hafez sáb, no manilé hafez sáb. Allah hoó de ínor honó bút nái. Allah hoó de eriya añí Allar zeddúr, añár foigamboror eriya añí eddúr banai di. Añár Allah foila lombor asmanor Allah, añárar foigambor foila lombor asmanor foigambor, añár Allah dui lombor asmanor Allah, añárar nobi dui lombor asmanor nobi, añár Allah tin lombor asmanor Allah, añárar foigambor tin lombor asmanor foigambor, añár Allah arcó azimolla Allah, añárar foigambor arcó azimor foigambor, añár Allah zobinor Allah, añár foigambor zobinor foigambor, añár Allah doriyar Allah, añár foigambor doriyar foigambor, añár Allah masolla Allah, gorulla Allah, sagorolla Allah, sabbicculla Allah, fiyaralla Allah, kaferolla Allah, musolmanolla Allah, mucrekolla Allah. Allah hoó de añár foigambor, añí zaralla zaralla Allah, añár foigambor tará beggúnolla foigambor. Cúdu wujud asé rahmatan lil alamin. Cúdu wujud asé rahmatan lil alamin. Mosjide ó cúdu hamare zemin. Allah hoó de nobi, añí zeddúror Allah, one eddúror nobi. Añí Allar Allah giri zere zere sole, one nobir nobi giri yó ere ere sole. Rububiyat Khuda ki hai jahan tak, nubuwwat Mustafa ki hai wahan tak. Rububiyat Khuda ki hai jahan tak, nubuwwat Mustafa ki hai wahan tak. A musolman imandar, añárar foigamborore Allah taala duniyar zobinor maze aibar cómot foigamboror baba nai, foigamboror ma asé, ma 6 bosór baade loi zaibói. Allah hoó de añár eto boro nobi, ibare añí duniyat loi zaibar age babore duniyattú loi zaiyum bái, etimor halotot añí Allah añár bondú Muhammadur Rosululláre duniyat di benaiyum. Beggúne hoó subhanallah. Añárar nobi duniyat aiccé de etim né naki etim no? Beggúne hoó, etim né etim no? Etim né etim no? Keén etim? 6 mac age baf mori giyói. Hoó? 6 mac age baf mori giyói. 6 mac age baf mori giyói. Añárar foigamboror dada asíl de, dadar nam ki nam de? Beggúne mato na. Etukkún maincé mato de, eto na nikiya? Ín jihad keéngori goriba? Tuáñrar awaz fúniyóre kafer, beiman, modbagi un muti muti dana foribo na? Tiyar maze hezab gori dana foribo na? Musolman aiyóre bole, ar hobar fore fore beggún ze ziyot asé, ostro félai dana foribo na? Imani jozba diyóre hotá hoi fariba inshallah. Imani jozba asé to? Hotá hotá imani jozba asé to? Allah añáre kobul goró, amin hoó. ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دیں، ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دیں، ملت کی حفاظت کے لیے جان لڑا دیں، ملت کی حفاظت کے لیے جان لڑا دیں۔ Naraye takbir, Allahu Akbar hoiyóre, Allaye diyé de jan yián, Allar rastat zaiyóre, kafer ókkolor loi mukabela lorai goríyore, cóhid ói zaibálla toiyar asó to inshallah? Fariba to inshallah? Allah nái? Há, há, há.